Iyaro susunanna. Iyyaka na'budu, idi'mi ku Puang kusompa. De'gaga usompa laingnge sangadinna idi. Engkaka massumpajang, Puang. Engkaka mappuasa, engkaka tenre tana marajae, dan lain sebagainya. Engkaka massedekka, mappassu sekke, dan lain sebagainya. Iyyaka na'budu, idi'mi ku kusompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tommi Puang wellau tulungi. Ketika mengucapkan wa iyyaka nasta'in, idi tommi wellau tulungi Puang, ipaleppe manenni aleku ro makkeda, "Eh Puang, de'gaga dayaku, de'gaga kekuatakku kecuali nasaba bantuatta. Idi'mi Puang kusompa, tapi idi tommi wellau tulungi, nasaba magai, de' uwolle sompaki Puang menengengngi tennia nasaba bantuatta." Iyaro kajianna kue, iyatu biasa adanna ya kuna cara paccaramae, makku batena jelaskangngi. Berbeda dengan di sini. Makku batena jelaskangngi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sompai yolo Puangnge, nappa ko mellau, makkoro biasa. Loko massumpajang yolo, nappa ko lo massappa, meloko Puangnge, makkoro biasa jelasnya. Itu penjelasan tidak salah, tidak salah ero. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sompai yolo Puang, nappa ko mellau. Makkoro. Tapi di sini dijelaskan makkeda, ketika seorang hamba membaca iyyaka na'budu, idi'mi Puang kusompa, syariat iyaro. Syariat. Tapi wettunna nabaca makkeda, wa iyyaka nasta'in, idi'mi Puang wello kutulungi, nappa nayakini makkeda, de'gaga dayaku Puang, de'gaga kekuatakku, de'gaga ulleku untuk sompaki kecuali pertolongatta, berarti hakikat na ero. Nasaba makkumittu sebenarnya, yasengnge hakikat yang makkumittu ha. Na memang makkumittui. De'gaga yolle sompai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memengnge bukan karena taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat, kita sambung. Wasyari'atu hiyal ma'muratul lati amarallah. Aga ji sebenarnya syariat? Yasengnge syariat, sininna ya engke napparentangngi Puang Allah Ta'ala. Syariat ero. Wal manhiyatul lati nahallahu anha, dan semua larangan-larangan yang dilarang oleh Allah. Kan biasa empang akkutanangi, biasa empang akkutanangi ero makkeda, aga ji Ustaz syariat, tarekat, hakikat. Nah, ilalenna kitta napannessang iye. Wasyari'atu, yasengnge sebenarna syariat, iyanaritu sininna napparentangngi Puangnge. Sininna larangan-larangan nappesangkangngi Puangnge. Syariat maneng iyaro, syariat maneng. Sininna napparentangngi Puangnge, baik langsung Puangnge mapparentangngi, iyare'ga melalui nabinna. Apakah hukumnya wajib, iyare'ga sunnah, iyare'ga mustahab, pokok napparentang Puangnge syariat maneng ero. Nah, jaji itu parentana Puangnge, de'na manenna wajib. Engka umpamanya wajib, engka sunnah, engka mustahab. Nah, makkutopa pengeng laranganna. Laranganna Puangnge, imma iyaga haram, iyare'ga syubhat, iyare'ga makruh. Yero napparentangnge Puangnge, de' makkeda wajib maneng. Engka sunnah. Makkutopa peng naccangnge Puangnge, de' makkeda haram maneng. Tapi engka makruh, engka syubhat. Tapi dalam hal ini, semuanya itu adalah syariat. Syariat maneng ero. Nah, sehingga, iyako makkeda umpamanya Puang Allah Ta'ala, "Kutiba alaikumus siyam," diwajibkan atas kalian puasa. Syariat iyaro. Iyanaro yaseng syariat. Nasaba parentana Puangnge. Iyako makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innas salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta," majeppunna sempajangnge waji'i ri sesena tau mateppe'e dengan waktu yang telah ditentukan. Syariat senna iyaro. Iyako makkeda Puang Allah Ta'ala, "La taqrabuz zina," janganlah kalian mendekati zina, syariat senna ero. Tapi larangan. Iyako makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu," anreko nennia enukko, syariat iyaro, tapi hukumnya bukan wajib, hukumnya adalah mubah, boleh. Tapi parentah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tusrifu," aja, jangan berlebih-lebihan, aja mutalliwe-liwe, berarti syariat yo. Nah, jadi makkolingngi Sininna parentana Puangnge, makkutopa pengeng naccangngi Puangnge, iyanaro yaseng saria. Iyanaro yaseng saria. Lalu, aga yaseng tareka? Wat tariqatu al jarru ala dzalika wal amalu bih. Yasengnge tarekat iyanaritu mengamalkan syariat itu. Mengamalkan syariat itu. Iyanaro yaseng tareka. Jadi, ko makkeda Puangnge, "Aqimus shalah," patettongngi sempajangnge, syariat iyaro. Naluru engkani umpamanya, "Allahu Akbar," mappamula umpamanya loro, assara, mangaribi, ijame ro kalimat, kalimat sesuai ruwenni, itambai topi sibawa sunna-sunnae, berarti mattareka'ni sennero. Nah, mattareka'ni sebenarnya. Dia terkadang orang merasa makkeda, "De'pa iya wattareka, de'gaga tareka'ku." Iya ko ipaddupani syariae, ijamani syariae, mattareka'ni senna iyatu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Janganlah kalian menggibah." Naluru purai mompo ko atitta melo menggibah, tappa yengngerangngi makkeda, "Naccattu Puangnge ipopori monri tauwe, nalu iperengngi," berarti tareka nasenna itu. Nasaba ibadani pappesangkana Puangnge, ijamani syariae. Ipapoleni syariae dalam artian ibadai pappesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, naluru aga siaseng hakikat. Wal haqiqatu, na adapun hakikat, nadruhu li bawatinil umuri wa syuhudil fi'li minallahi. Iyanaritu naperhatikangngi batinna perkara, semua perkara-perkara. Naperhatikan batinnya, bukan hanya dia melihat lahirna, tapi naperhatikan yang bersifat batiniah. Iyaro yaseng hakikat. Wa syuhudil fi'li minallah, kemudian napersaksikangngi perbuatanna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna, eko engka massempajang, engka mempersaksikan bahwa apa yang dia lakukan naite Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na butuh saksi. Tidak butuh saksi dan tidak butuh yang bisa memberikan pahala kecuali Allah. Itu yang namanya hakikat. Nah, berarti ya ko massempajang ni, Bu, Allahu Akbar umpamanya, kemudian dalam hatitta makkeda, de' je perlu saksi kecuali Puang Allah Ta'ala, de' to perlu engka balas di sempajang kecuali Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya termasuk hakikat ni ro. Iyaro sebenarnya yaseng hakikat. Makkutopa pengeng. Iya kui tambai makkeda, iya miji uwolle engka totto massempajang kui nasaba taufiknya ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taufik dari Allah, apa tiroanna nennia elo olloena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwwata illa billah, de'gaga daya, de'gaga upaya kecuali pole maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikat na sebenarnya ro. Iyatu sehingga pura biasa, pura tuang kalingaku, dibahas ko tasbih. Nabahas iyaro makkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Pura mangkalingero. Terlepas sependapat air ade, bettuanni isetujui gero pendapat air ade, saya mau melihat dari sisi bahasa Arabnya, bahasa Arabnya. Iya ko Ahmad naseng sempajang, nasaba mage kan engka lepu'na tettong, engka hana umpamanya roko, engka minna tudang, kemudian engka minna tudang, kemudian engka dalenna suju, berarti makkeda Ahmad sempajang, iyaro sempajangnge. Lalu Muhammad massempajang. Muhammad massempajang. Uperhatikangngi dengan memperhatikan bahasa Arabna. Ilalenna kaedah bahasa Arab e, nahu saraf e, iyaro Muhammad isim maf'ul asenna, isim maf'ul. Iyasengnge isim maf'ul, Bu, Pak, iyasengnge isim maf'ul yang berarti di, objek penderita. Umpamanya, iyako daraba, isim ma'lum asenna, memukul. Iyako madrub, isim maf'ul asenna, dipukul. Makkuro bettuanna ro. Iyako ghadaba, marah. Iyako maghdub, dimarahi. Nah, padani onna ye. Iyako Muhammad, bettuanna isim maf'ul, berarti iyako melo iti maknana ku sempajangnge, berarti de'na bettuang massempajang. Tapi mabbettuangngi makkeda ipassempajang. Nasaba magai, iyaronna isim maf'uli Muhammad. Iya ko melo iti kairo Muhammad sebenarnya yang dipuji, yang dipuji dalam kamus itu Muhammad adalah yang dipuji. Tapi kairo pattareka biasa melo nati ko sempajangnge makkada, iyaro Muhammad massempajang. Makkada ka iya, iya ko Muhammad melo iti ku bahasa Ara'e, berarti de' nakkada massempajang, nakia ipassempajang, nasaba iyaro kalimatna riasengngi isim maf'ul, iya berarti di, berarti ipassempajang. Nah, de'na perlu ibaca iya ko meloki massempajang. De'na perlu ibaca. Iyakinimi bawang makkedae, iya sebenarnya tennya iya massempajang, tapi pada hakikatna iya ipassempajang ma. Iya ko massempajang tauwe, kemudian nayakini ro makkeda pada hakikatna iya ipassempajang ma, iyanaro sebenarnya yaseng hakikat. Itulah hakikat. Dan memang karena rampil da Quran makkeda, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Aga bettuanna ero? E Puang, tapancajika tau massempajang. Berarti iya idi sebenarnya ipassempajang mittommi. Hakikatna ero. Memang iya kuita lahirenna Ahmad, irita umpamanya Abdu, lao ri masiji e, majjenne, kemudian tama ku masiji e, kada Allah, massempajang Abdu, massempajangi Zainal. Irita lahirannya. Tapi pada hakikatnya ipassempajang, iga passempajangi? Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya ko nayakini ni to mappakkuro, nayakini to mappakkuro makkeda, iya ko engkai pegau deceng, termasuk sempajang dan amalan laingnge, kemudian nayakini makkeda, Puang Allah Ta'ala pakedoka iye, malanga kekuatan iye, itulah sebenarnya yang maksud dengan hakikat. Mallise ni itu, mallise ni. Nasaba dari asa hakikat. Nah. Taib. Faqaulu ta'ala. Adanna Puang Allah Ta'ala, ta'liman li ibadihi, mengajarkan kepada hambanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyyaka na'budu, idi'mi Puang kusompa, wa iyyaka nasta'in, idi' tommi Puang wello tolungi. Nah, masahoro iro, nasaba wajib metti baca. Maka pasti risseng. Tapi engka gurukku ya, napagguruangi Puang Allah Ta'ala. Aga napagguruangi? Iyyaka na'budu mura'i fihi dhahirus syariah. Iyyaka na'budu, kunero ipatalle lahirenna syariah. Bettuanna iyyaka na'budu, idi'mi Puang kusompa. Berarti lahirenna syariah iyaro. Li'annahu mandhubun fi ilal kasbi, nasaba itu usaha, usaha. Usaha ad-dhahir, usaha yang dhahir. Alladhi huwa fi'lul abdu. Itu adalah perbuatan hamba. Ya, pakkoling pengeng. Iyyaka na'budu. Idi'mi Puang kusompa. Iga massompa, iyaro lahirna, ya, lahirna melo itita, lahirna. Lahirna irita atai engkai massompa. Ri wettu engkana Puang makkeda, "Iyyaka na'budu," idi'mi Puang kusompa. Berarti atai ro, atai, lahirenna engka atai massompa, pada to engkana Puang makkeda, "Iyyaka na'budu," idi'mi Puang kusompa. Lalu, iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mura'i fihil haqiqatu. Nah, iyaro iyyaka nasta'in kuniro monro lise'na hakika'e. Nah, kenapa? Li'anna fihi tabarral abdu min hauli wa quwwati wa syuhudi. Karena di situlah seorang hamba melepaskan diri dari kekuatannya, dari dayanya. Li'annahu tabarru fihi min quwwatihi, dari kekuatannya, kemudian dari dayanya. Makkue, pedecengi lo susunanna. Iyyaka na'budu, idi'mi ku Puang kusompa. De'gaga usompa laingnge sangadinna idi. Engkaka massumpajang, Puang. Engkaka mappuasa, engkaka tenre di tana marajae, dan lain sebagainya. Engkaka massedekka, mappassu sekke, dan lain sebagainya. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang kusompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tommi Puang wellau tulungi. Ketika mengucapkan wa iyyaka nasta'in, idi tommi wellau tulungi Puang, Ipaleppe manenni aleku ro makkeda, "Eh Puang, de'gaga dayaku, de'gaga kekuatakku, kecuali nasaba bantuatta. Idi'mi Puang kusompa, tapi idi' tommi welo tulungi, nasaba magai, de' wolle sompaki Puang menengengngi tennia nasaba bantuatta." Iyaro kajianna kue, iyatu biasa adanna ya kuna cara paccaramae, makku batena jelaskangngi. Berbeda dengan di sini. Makku batena jelaskangngi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sompai yolo Puangnge, nappa ko mellau, makkuro biasa. Loko massumpajang yolo, nappa ko lo massappa, meloko Puangnge, makkuro biasa jelasnya. Itu penjelasan tidak salah, tidak salah ero. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sompai yolo Puang, nappa ko mellau. Makkuro. Tapi di sini dijelaskan makkeda, ketika seorang hamba membaca iyyaka na'budu, idi'mi Puang kusompa, syariat iyaro. Syariat. Tapi wettunna nabaca makkeda, wa iyyaka nasta'in, idi'mi Puang wello kutulungi, nappa nayakini makkeda, de'gaga dayaku Puang, de'gaga kekuatakku, de'gaga ulleku untuk sompaki kecuali pertolongatta, berarti hakikat na ero. Nasaba makkumittu sebenarnya, yasengnge hakikat yang makkumittu ha. Na memang makkumittoi. De'gaga yolle sompe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memengnge bukan karena taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tetani gare, pura tu rampe biasa makkada, isseng manenni je makkada, nigi-nigi to massempajang suma berjama, kemudian pura massempajang berjama, massikkiri'i, narapi mompo matanna essoe, kemudian yaku mompo di matanna essoe tama wettu duhae, massempajang dua rakang, maka pada appalanna hajjie dan umrah tamma, isseng manenni, tapi buktinna gare. Ijama ga? Iku ijama, alhamdulillah, pasti pertolongan Puang Allah Ta'ala. Tapi betapa orang banyaknya orang yang tidak melakukan seperti itu. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Rampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkada, nigi-nigi massalawat ku iya umpamanya ekka 100, maka dia berhak nanti mendapatkan syafaat di hari kemudian, salawat ekka 100. Salawat ekka 100. Pertanyaannya, apakah kita sudah menghitung salawat sampai 100 kali dalam satu hari? Narampe Nabitta makkada, nigi-nigi massalawat lo ri iya ekka 1000 ilalenna sessoe, 1000 kali dalam satu hari, maka de'na mate, yako de'na pura ipitang suruga sebagai tempat tinggalnya. Nigi-nigi massalawat ku iya ekka 1000 ilalenna sessoe, de'na mate sebelum ipitang suruga sebagai tempat tinggalnya. Persoalannya, betapa, berapa orang yang bisa mengamalkan membaca salawat ekka 1000 ilalenna sessoe? Berarti iyaro maneng merupakan taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang saya hormati, saya mau ambil kesimpulan. Kue, at-tariqatu, jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk sampai kepada Allah adalah pertama memang harus ada syariat. Engka metto syariat. Aga yaseng syariat? Sininna napparentangi Puang Allah Ta'ala, naccangi Puang Allah Ta'ala, syariat iyaro. Kemudian tarekat, aga yaseng tarekat? Yasengnge tarekat iyanaritu iya ku ijamani nassuroangnge Puang Allah Ta'ala. Iya waji'e, iya sunnae, berarti mattareka'ni iyaro. Ibelaini nappesangkangnge Puangnge, apakah yang haram atau yang syubhat, meningkat-meningkat, boleh jadi awal-awalnya mi haramnge, sampai meningkat kepada yang syubhat, isalemana, berarti mattareka'ni iyaro. Lalu, ketika kita mempersaksikan kepada Allah bahwa, "Ya Allah, semua yang kita lakukan ini adalah karena bantuan-Mu, dan untuk selamat nanti masuk ke surga bukan karena salatku, karena puasaku, tapi karena kemuliaan dan rahmat-Mu." Ketika orang meyakini seperti ini, maka penyakit-penyakit ujub, yasengnge ujub, iya engka solangi amala'e, iya ku mega, mega appalanna tuli engka ku atinna makkada, "Ai mega, mega appalaku ero, mega appalaku ero, ai mega passidekkaku." Ujub senna ero puji riale, lennye maneng ero, lennye maneng ero. Nasaba magi, tuli engka ku ati makkada, "Puang Allah Ta'ala ji pueloi sehingga engkaka sompai, engkaka bisa melakukan ini," dan lain sebagainya. Memori napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tausiah kita pada malam ini. Dan kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma aghnina bil ilmi, ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu. Wa zayyinna bil hilmi, dan hiasilah kami dengan kesantunan. Wa akrimna bit taqwa, dan muliakanlah kami dengan takwa. Wa jammilna bil afiyah, dan indahkanlah kami dengan kesehatan prima. Allahumma allimna ma yanfa'una, ya Allah, ajarkanlah kepada kami apa yang bermanfaat, wanfa'na bima 'allamtana, dan jadikanlah bermanfaat apa yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Wa zidna ilma, dan tambahkanlah untuk kami ilmu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.